Helo, a croeso i chi gyd i bennod newydd y podlediad Byw Llyfrau. Da nawdd cynllun estyn allan Llyfrgelloedd Cymru. A chroeso mawr i'n gwestai arbennig heddiw, sef yr awduras Heiddwen Thomas. Wel, croeso Heiddwen, ac i ddechrau, dwedwch bach mwy wrtho ni am eich cefndir ac amdanoch chi'ch hunan. Ie, bore da. Heiddwen ydw i, a wi wedi cyhoeddi llyfrau oedolion yn benna, gyda un nofel i ddisgyblion uwchradd. Wrth yng ngwaith bob dydd, wy'n athrawes ysgol uwchradd ym Mro Teifi. Wy'n dysgu drama ac yn bennaeth y celfyddydau. Wi wedi bod yn dysgu dros 20 mlynedd, a mae'n neis gymryd nôl i'r ysgol ar ôl y cyfnod clo. Mae gyda fi 3 o blant, a mae'r gŵr yn ffarmo ar y fferm yn Pencarreg. Gwych. Wel, yma i sôn am lyfrau ni, beth i chi'n ei ddarllen ar hyn o bryd? Heblaw am eich llyfrau chi'ch hunan wrth gwrs, beth fydde'r un llyfr byddech chi'n annog rhywun i fenthyg o'r llyfrgell? A os na un llyfr arbennig neu hyd yn oed lyfrgell penodol sydd wedi dylanwadu arnoch chi, a pham? Ar hyn o bryd, wy'n darllen llyfrau Dolores Cannon, sa'n siŵr os ydych chi wedi clywed amdani, Americanes yw hi, a beth oedd hi'n gwneud oedd hypnotiso pobl mwyn mynd nôl i siarad a'i hys ymwybod nhw neu hiwch ymwybod nhw. Mae cyfres o lyfrau da hi, a mae yna fideos hefyd ar YouTube, so yn ystod y cyfnod clo, fe deimles i fel sawl un siŵr o fod yn eitha isiel, ac mwyn trial rhoi rhyw fath o drefen ar y meddyliau ni'n hunan a gweld rhyw fath o sens mwy yn beth oedd yn mynd ymlaen yn y byd, fe dres i at ei llyfrau hi. So mae hi'n un o'r bobl byddwn ni'n annog i bobl i ddarllen. Mae'n eitha metaphysical, mae'n agor llyged i ryw fannau byddwch chi byth wedi dychmygu fel rhywun sydd wedi cael ei magu. Yn eitha agored, ond dim cweit byddwn ni ddim wedi meddwl bod y byd fel y gymaied, ynddo fe. So na, mae hi'n agor yn llygedi, so ar hyn o bryd wi ar i siŵr o fod i 4 llyfr hi, mewn casgliad o siŵr o fod falle 10 i 15 o lyfrau. Odi, mae hi'n ffydol yn wadol, so na, wy'n darllen bach o bopeth, ond to, byddwn ni'n awgrymu bod pobl yn mynd i ddarllen i gwaith hi, os ydych chi moyn agorau llygad. Dolores beth oedd hi? Dolores? Cannon. Ie, 2 N yn y canol, ond mae'n lle enwog yn y meysydd na, ynddo fe, ond mae'n rhyfeddu fi, mae'n rhyfeddu fi'n llwyr, a mae lot o'n fe fi'n meddwl, mae fe'n neud sens i fi. Falle bod e ddim yn neud sens i bawb, ond na'r holl bwynt i ni fod, mae'n siŵr o fod i drial neud sens, ynddo fe. Mynd yn ôl o'n i sôn chydig bach am y broses greadigol o sgrifennu llyfrau lle. Be di'r co cyntaf sydd gynnach chi am sgrifennu stori? Fi'n credu mae'r ysbrydoliaeth fwyaf, ni'n dod o deulu bach gwledig, a mae'r hyn arfer o weid straeon wrth yn gilydd a dynwared trwy gymydog a hwylo cymeriadau bro yn rhan mwy na thebyg o'n ania ni. Oedd fi hen dad cu ar ochr mam, oedd e'n dipyn o strab, dipyn o gymeriad bro, so mae'n bosib bod yr elfen na yn y gwad. Straeon cyntaf mae'n bosib oedd falle dan ddylanwad fy athrawes Gymraeg yn Llambed, Delor James. Peth gorau falle am unrhyw athrawes yw'r gallu annog rhywun i gredu ni hunain. A fi gweithio mai dyna beth i fi wneud fel athrawes o ddydd i dydd, pwy awyr. Ond bendant oedd hi ffordd fach fydde'n gwerthfawrogi'r pethau doniol o'n i'n sgrifennu, neu'r pethau dwysau byddwn ni'n sgrifennu ac yn annog ni fel dosbarth i fynd ati gystadlu. So, hwnna mwy na thebyg yw'r grounding gorau ges i, so falle mae fyna ddechreuais i. Diolch yn fawr iawn, mae hynna'n gwneud synwyr yn dydy bod yr elfen yna bod cael athrawes dda i annog rwy'n mor bwysig felly. Ond dych chi erbyn hyn wedi sgwennu dipyn o lyfrau a hefyd wedi sgwennu dramâu. A dych chi'n gweld y switch o sgrifennu dramâu, ysgrifennu nofelau oedolion ac i bobl ifanc, ac ysgrifennu straeon byr yn rhwydd? Neu ydy'r broses yma'n hollol wahanol ar gyfer y gwahanol gyfryngau? Mae'n siŵr o fod mae'n elfennau ohono fe sy'n gorgyffwrdd. Gan amla, mae stori falle'n dechrau off ar ffurf monolog ar gyfer rhyw blentyn sy'n moyn cystadlu yn yr urdd.
Weithiau mae'n tyfu fod yn ddrama, weithiau mae'n aros ar y cofbyn am cwpl o flynyddau a mae'n dod mas fel rhyw gwt o nofel. So mae popeth yn plethu i'w gilydd fi'n credu. O ran sgrifennu nofel i blant, falle bydde'r her falle yn llai o ran swmp y geiriau, falle bod hi'n 20,000 yn ytrach na 100,000 o eiriau. O ran amser, chymod ar broses o fynd ati i greu plot, ond wedi gweud hynny, os y stori falle sydd yn hawdd i uniaethu â hi, wel mae plant neu bobl yn gallu mynd o dan gron y cymeriadau. O ran sgrifennu drama, fe nethes i'r Fedal Ddrama 2017 fi'n credu yn Ynys Môn. Oedd y broses honno'n hollol wahanol. Fel rhywun sy'n sgrifennu gyda Gomer a Lolfa, un beth sy'n eitha neis gyda pobl llyfrau, yw maen nhw'n bobl neis iawn. A weithiau, maen nhw'n cynghori chi falle i adio fan hyn, i dynnu mewn fan co, a yn gyffredinol mae'r feedback yn positif iawn. Ond y profiad i oedd gyda'r ddrama oedd bod eisiau ail-ddraffto ac ail-ddraffto ac ail-ddraffto. Ac wrth gwrs, wrth bod chi'n ail-ddraffto ambell waith, chi'n mynd y goll ac yn meddwl beth iawn i'n sgrifennu fan hyn. Ond mae'r broses yn wahanol, a wrth gwrs mae mewnbwn y cyfarwyddwr, actorion, y golau, y sain, i gyd yn hollol wahanol brofiad i sgrifennu nofel yn dyfa. So maen nhw gyd yn wers, a fydd un sy'n dysgu o ddydd i ddydd, mae weithiau mae rhaid chi fod yn disgybl yn oes e. Wel, wnaethoch chi gyhoeddi'ch 2 nofel diweddara fewn, wel, chydig fisoedd iddi gili a hynny yn ystod y cyfnod clo mawr cynta. Mae hwnna'n gamp anhygol o gofio bod y 2 nofel hollol wahanol iddi gili. Newn ni ddechrau falle trwy sôn am Heblaw Mam. Wel, llyfr yn bennaf ar gyfer pobl ifanc yw hi, a mae rhai falle wedi disgrifio fel y Doc Diaries Cymraeg. Dwi'n yn gwybod sy'n hwnnw'n yn ddisgrifiad addas neu byd ohoni. Beth ych chi'n meddwl, disgrifiwch gwedwch bach mwy am Heblaw Mam, beth sy'n digwydd ynddo fe, a pam mynd ati i sgrifennu llyfr fel yna i'r arddegau? Ie, geri mae'r plis bardu nhw bod gyda fi blant. A tueddiad yw gyda lot o lyfrau Cymraeg yw falle bod nhw ddim yn apelio neu bod nhw wedi dyddio tyma bach. Felly, fe nes i fynd ati sgrifennu hon yn benodol ar gyfer oedran pontio, so bod i fel blwyddyn 6, 7, 8, 9. Mae'n nofel am hanes merch sydd cwmpo mewn cariad am y tro cyntaf. Mae yna rhyw ddiniweidrwydd yn perthyn iddi. Mae yna stori gefndirol o'r fam wrth gwrs sydd yn dioddau, ond mae'n positif ar y diwedd achos mae yna elfen o'r fam yn barod i frwydro, a falle bod hwnnw'n rhywbeth mae'r plant yn gallu neithu hynny. Mae'n bleser bod hi'n cael ei defnyddio mewn ysgolion. Mi'n credu mae swyn y ferch ym mlwyddyn 8, a mae hi yn gweud ar hyn o bryd ni'n darllen llyfr Tŷ Mam. So, mae'n eitha neis bod hi'n cael gweld golau dydd, achos pan dath hi mas ym mis Mawrth llynedd, dim yr amser gorau i unrhyw beth. Sa'n credu bod neb wedi prynu na edrych am lyfr, ond na. Ac yr ail lyfr wedyn o'r cysgodion, mae honno'n gasgliad o straeon byrion. Rhai ohonyn nhw'n dafodieithol, rhai ohonyn nhw'n fyr, rhai ohonyn nhw'n fonologaidd. Mae rhai o rhywun wedi bodoli ar y cofbyn ar sawl blwyddyn, ac felly mater o roi dwstad fach sionc a trim yn hyn a off yn nhw. So digwydd bod fi'n credu bod y ddwy wedi dod mas o fewn rhywbeth efnos i gili. Bad timing, flat shot, yswedau thyrion yn hei-ho fel athi. Ie, fel da chi wedi crybwyll yn eisoes am yr gyfrol o'r cysgodion y lle. Ar ôl olwg gyntaf, mae i weld yn hollol wahanol wrth gwrs i Heblaw Mam y lle. Fel da chi wedi sôn, mae rhai o'r straeon yn gallu bod yn reit dywyll yn ei lle. Ond beth sy'n dod yn amlwg hefyd ydy, mae'r hiwmor dal yna. Mae'r hiwmor yn dod drosodd hefyd lle, a wrth gwrs mae'r tensiwn a'r gwahanol emosiynau, yr rhan anatod a'r straeon lle. A be arall sydd yn dod allan, dwi'n meddwl, yn o'r cysgodion ydy y cymeriadau sy'n ganolog. Ie. Yn amlwg cymeriadau a pherthynas cymeriadau a'i gilydd ydy beth sydd yn ei ysgogi. Sut ydych chi'n mynd ati datblygu cymeriadau? Y cymeriadau falle yw prif ffocws y straeon i gyd i fi, pe bai e'n nofel neu yn ddrama. Os rydw i'n gallu clywed llais y cymeriad, yna mae'r stori bron yn sgrifennu hunan. Y straeon yn bobl cyrion, bobl bydde falle chi ddim yn talu lot o sylw iddyn nhw. Hairdresser, tad sydd wedi gallu'n bola ar y mab sydd ddim yn rygbi, player o werth. Lot o bethau man fel la sydd yn dod ar draws pobl.
Wy'n un o'r bobl ma sy'n licio clisfeinio a sgwrs pobl a gwrando ar rhythm i siarad nhw. Ie, mae hiwmor yn eitha allweddol. Mae'n mynd o un eitha'r llall fi'n credu. Mae nhw'n eitha'n fi, neu mae nhw'n ddoniol. Ond ie, fel fi'n sgrifennu trwch fi'n credu. Ond ie, mae dipindo ar y tywydd fi'n credu. Pan mae'n dywydd braf, falle mae'r ysgrifen yn eitha ysgafn, a pan mae'n bwrw glaw, yn sobor iawn, yna mae'r stori falle yn twyllu. Gai ofyn i chi, beth yw'ch hoff stori chi a rheswm pam hynny? Cwestiwn da. Ie, sa'n gwybod. Fi'n credu stori ges i fwyaf o wefr falle o ysgrifennu fi mewn ffordd fachod, oedd dwy llwynog sydd yn dywyll, a hefyd yr un ola sef stori am rhyw fath o iddewon, fel rhyw fath o farwolaeth eitha trist. Mae honno wedi bodoli ar ryw ffurf ar gyfer rhyw gystadlaethau YFC ar o bethau fel ni, chymod. A ges gam bryd ynni wedyn, chymod. Ond ie, weithiau mae rhyw syniad yn dod, a wedyn mae fe'n plethu mewn yn go neis, fel y syniad mae'r llwynog a y gerdd am y llwynog wrth gwrs yn sefyll. Ie, mae amser chi'n dysgu Cymraeg i ddisgyblion am flynydde. Mae rhyw beth am bethwaith yn cadw yn y cof ac am ryw reswm mae wedi dod mas fan ni. Ie, ddwy bach na falle. Maen nhw'n dywyll, ond wedyn ni'n credu bod yna rhywbeth yn dyn nhw sy'n gweud rhywbeth am gymdeithas. Efo'r llwynog, mae'r llwynog wedi aros yn yng meddwl i, lle. Ac yr cyfarbennu yna rhwng llwynog ac y person, y serial killer, lle. Ie. Dwi'n meddwl bod o'n wych o bod o'n glyfar, mae o'n. Yndi. Ie, mae rhywbeth y biti'r boi na fi'n credu sydd yn likeable am ryw reswm ffiedd. Mae rhywbeth mor smug amdano fe. Fi bron am eithwaith yn gweld bits ono fe mewn pobl eraill. A chi'n meddwl fel, bod nhw'n gwneud pethau afiach, mae yna rhywbeth yn dyn nhw sy'n perswado bobl i feddwl bod nhw'n iawn. Falle mae hwnna sydd falle wedi dod trwyddo yn y stori bach na. Wel, mae cloriau y llyfrau yn drawiadol iawn am nhw'n gweud yn amat mod, don't judge a book by the cover, ond yn sicr mae cael clawr dyniadol yn helpu i ddenu sylw. A mae'r cloriau fel sy'n nhw'n dilyn yr un steil. Ond i hwnna'n rhywbeth bwriadol o'r fel mae'r llyfrau wedi cael eu cynhyrchu, a faint o ddylanwad sydd â chi wrth ddewis y cloriau neu ddiwig y llyfr. Mae'r o gofio, mae'r clawrs yn aml sydd yn denu llyged. Ie, mae'r cloriau, ydy, beth yn lwcus, mae bod tro fi'n dod i gyfrestru dosbarth, fi'n rhoi iddyn nhw, reit, bych chi'n meddwl clawr na, bych chi'n meddwl clawr un, a mae dosbarth cyfrestru fel arfer yn onest iawn. Achos fi'n credu, oedd clawr heb law mam ar y dechrau yn binc, wel, oedd sens yn gweud bydde boes ddim yn moyn prynu llyfr a clawr pink. So, pethau bach, neu oedd yna lun o ferch, bydde fe'n rhy amlwg falle beth oedd mlaen y stori a bydde fe ond yn targedu jyst y merched yn dyfe. So cyngor bach fel ni, a wedyn o ran y ddwy nofel a mae o'r cysgodion i'r raddau, mae'r ffont yr un peth, mae'r delweddau yn eitha trawiadol, eitha tywyll to fi'n credu, ond na fi'n eitha lico dewis y clawr, mae Lolfa a'r Gwmer cyn ni yn eitha da ac yn rhoi sawl opsiwn i chi o ran beth ych chi'n gweld, beth yw'r fel bod e'n cyfleu rhywbeth yn atrych na i weid, ynddo fe? Fi'n credu mae'r pwynt am fel y glas sydd yn heblaw mam, mae'n wahanol i'r pink. Mae e'n bwysig os mae eisiau'r llyfrau fod yn addas ar gyfer pawb yn wedi llyfr ar arddegau, ynddo fe? Mae'n hawdd, dim gelyniaethu, ond gwahaniaethu gormod, ynddo? Ydy. Ydy, a tuediad yw o bosib ni mwyn targedu bechgyn sydd yn tangyflawni neu sydd ddim wedi diddordeb mewn darllen. Chi'n dewis nofel ddosbarth sydd â bachgen yn ganolog iddi. Mae hon wrth gwrs, mae yna fachgen a merch yn rhan ohoni, ond ferch sy'n arwain y stori, ond mi'n credu ar hyn o bryd mae'n cael rhyw positive feedback, fel maen nhw'n gweud. Mae dosbarth swyn yn eitha positif amdano fe, so stori yw i am gariad yn dyfe, ac ar ddiwedd y dydd, fi'n gobeithio bod pob plentyn yn gallu uniaethu dy hynny. Gan obeithio yn bod yn llwyddo i godi blis ar ein gwrandawyr i ddarllen llyfrau Cymraeg. A byddech chi yn dweud fod presenoldeb ar y cyfryngau cymdeithasol a presenoldeb digidol yn hanfodol i awdur llwyddiannus fedr ei hyrwyddo i waith yn 2021. Be dwi wedi glwad ydy am rei awduron yn creu playlist i gyd-fynd â'i llyfrau. Be fyddai y playlist i'ch llyfrau chi? Criki. Odi'n bendant, fe ni'n meddwl bod pobl yn
nath un o'r golygwyr gyntaf Dafydd pan ddechreuais i gyda Gomer weid bod nhw'n prynu yr awdur yn ytrach na'r llyfr. A mae hynna'n wir. Bod tro wy'n cyhoeddi llyfr, dyna fe, fi'n lwcus ofnadw. Mae pobl o'r ardal yn gefnogol iawn ac yn y gorffennol, ni wedi bod yn neuadd Gwrsboch, a mae llondi o bobl lleol yn dod i gefnogi. Fi'n credu mae'n dod i gefnogi fi, maen nhw'n ytrach nag i brynu'r llyfr. Ond byddwn ni'n meddwl bod na bresenoldeb da chi o ran y cyfryngau neu o ran y gyffredinol yn helpu werthu llyfr. Ie, o ran playlist, sa'n gwybod. Ie, hwnna'n gwestiwn mawr o e. Gwirthwch chi, sa'n gwybod, achos ar hyn o bryd fi ddim yn gwrando ar lot yn byd cerddorol heblaw, bys ni nawr mlaen yn car. O, David Graham, bach o David Graham mlaen yn car ydyn ni. Fi'n treol ysgoi'r newyddion, achos fi'n clywed e mor negyddol, a mae'n ala fi'n dost. Ie, rhyw bach o David Gray, falle. Fi mewn hefyd i solfregio music, sydd ar ryw frequency gwahanol sydd yn fod yn llesol iawn i chi. So mae hwnnw'n beth mawr. A hefyd mae cerddoriaeth theta, mae gweithio ar eich brainwaves chi, ar eich patrwm eich meddwl chi, a mae fe'n personol pan wy'n peinto lluniau ar o bethau fel ni, wy'n teimlo bod e'n dod â lot o bethau gwell mas o honna wrth bod fi'n ymlacio digon, mae e fel byddech chi mewn rhyw fath o meditation, a mae hwn wedi'n arafu'ch brain patterns chi fi'n credu, a mae'n fi'n teimlo bod y lluniau wy'n peinto pan wy'n gwrando ar gerddoriaeth fel ni, rhyw repetitive tap yw e, bod yn ei tipyn gwell gwaith na pan wy'n gwrando ar y rwtsh, ar y newyddion neu ar y teli, chymo? Oeddech chi'n gwrando wedi neu ar gerddoriaeth wrth bod chi'n ysgrifennu neu dim ond wrth bod chi'n peinto? Dim wrth bod fi'n sgrifennu na, mae tueddiad y fi wedyn o fynd i rondo ar y geiriau yn ytrach y canolbwyntio. Gan bod llond tŷ yma, ni'n byw ar glos ffarm, mae gormod o bethau'n tynnu sylw, byddai beth y beinydd yn ysgrifennu, chymod yn fe. So, gan amla, ar ffordd y gegin fan hyn, trial cael drwsau, mae pob un yn rhywle, yn neud rhyw dwt, a wedyn, cellonydd yna fel arfer, dim ond pan fyddai'n pinto, fyddai'n gwrando ar gerddoriaeth, fel arall mae'n tywelwch. A cwpl o shouts fan hyn a fan draw i weid byddwch ddistaw. Wel, beth nesa sydd ar y gweill dych chi ar hyn o bryd? Chi'n gallu rhannu rhyw exclusif bach da gwrandawyr byw llyfrau, os yna gyfrol arall, a os oes pryd allwn ni ddisgwyl i weld e ar y silffodd llyfrau? Ie, ar hyn o bryd, dwi ar ganol nofel i oedolion. O'n i wedi cael comisiwn pryd oedd wedi gwedwch, teimlo fel falle blwyddyn hanner 2, sa'n siŵr, i ysgrifennu nofel i oedolion. So, y bwriad oedd byddai nofel mwy positif a bach mwy o leini yndi, ond fi'n credu bod tueddiad a fi fynd nôl lawr i'r un man. So mae'n nofel eitha swmpus fi'n credu, wedi cyrraedd rhyw 45,000 o eiriau, ac yn amla byddwn ni'n trial cloi pethau off ar 5,000 arall o eiriau. Ond fi'n credu mae'n cael bod ar y gweill am bum bach, wedi sgwennu'n ynghyfer ar ôl pido ysgrifennu am bron i flwyddyn gyda'r cyfnod clo, disgwyl 10 ar y pethau lawr y bapur, a ges i anogaeth o ddiolch meiniau i wedi ti'n gwybod bod grant y ti, ti'n gwybod beth stati, ys i o good god sy'n byd i fi to. So wedyn nes i ati, jyst i gael y bethau fynd, jyst sgwennu unrhyw beth, heb bod yn rhy hunan ddyrniadol. Fe ddath rhyw syniadau, a mae'n nofel, sa'n mynd rhoi gormod bant, achos rhyw well fi bod i lawr ar bapur gynta, cyn bod fi'n cymito'n unan, ond fi'n gobeithio fydd hi'n nofel bydd a dylanwad pethau fel Dolores Cannon a llyfrau a pobl wy'n gwrando arnyn nhw, achos mae hwnna wedi agor yn llyged i, a wy'n gweld yn eitha soothing, a gobeithio bydde fe'n yn annog hynny mewn pobl eraill. So na le ni ar hyn o bryd, ond gobeithio nawr gwyliau hanner tymor, gewn ni lonydd i wneud rhywbeth, a gael ddarllen y cwbl lot, a gweld ble mae'r llunin straeon yn mynd, ble mae'r cymeriad hyn a'r llall, ond mae ambell i gymeriad sa'n nabod to, so mae fi adael am bum bach, a mynd i hwfro, a gobeithio falle ffindau rhyw lais yn ymhenni, a wedyn ddrai off to. O gwych, diolch yn fawr iawn am rannu'ch cynlluniau ar gyfer y nofel sydd ar y gweill. Wir edrych ymlaen i gweld ar y silffoedd. O mewn dim o dro gobeithio de. Cofiwch bod holl gyfrola Heiddwen Thomas ar gael i'w benthyg o llyfrgell leol. Jes y pethau ymgolli yna nhw ar nosweithiau gaeafol. I orffan, diolch eto i Estyn allan,
Llyfrgelloedd Cymru ar y cyd am ein galluogi wneud y podlediad. Diolch i Heiddwen am sgwrs hynod diddorol, a diolch i chi am wrando. Gan obeithio chi fwynhau gymaint o wnes i a Delyth, a chofiwch edrych allan am benodau eraill o'r podlediad Byw Llyfrau.